in love. Said there ain't no stopping love. No, there ain't no stopping love. There ain't no stopping love. Up, chat al. Wih, ini Moza, wih. Wih, Moza, I love you, Moza. Wih, love you too. Moza butuh. Butuh kan? Beneran enggak nih? Ada Argi Moza beneran nih? Bener Wah, kok AFK blok aja. kan? Wah, AFK aja lah. Ini ada Argi Moza. Wah, habisin. Gua habisin, waduh, gila. Gua habisin, mampus gak tuh? Salah apa lah ini ya? Udah langsung kena gua habisin gak tuh? Wah, telat mereka turun. Si siapa? Mereka itu 3 squad di atas. Gara-gara bacot. Gara bacot malah turun deh. Mana ya? Nggak ada orang. Ada. Iya. Misah dia paling. Aduh, ngampang. Wih, ada senjata. Enggak ada orang sumpah. Nggak ada orang, Ben. Pada belok semua itu berarti tadi ke perumahan. Serius? Oh, ada efek samping bagus lainnya ternyata ya. Drop orang jadi. Ada efek samping lain juga ternyata. Gue kira bakal diburu. Wih, gila miskinnya parah. Gue Tommy gun sama ini doang. Flare gun tembak. Gue juga ada flare gun nih. Oh iya, gue sih miskin cuma ada flare gun. I got supplies. 2 jam kemudian. Ah, Ben, ini punya gua, Ben. Enggak. Apaan itu? Auk tuh auk. Pakai nggak? Nggak, Ceng. Oke. Iya juga ya. Iya, cek. Ya mak nggak disalur. Ya mak punya kau diambil setelan, weh. Enggak betul ini. Ya gua diambil gua pada gua Nih, di nih. mana? Nih holo tuh. Nih kali 6 tadi siapa yang mesen? Mesen gak tuh bahasanya? Iya, lupa ya. Anjing gendut. Wih, bagi minuman dong, yang lebih banyak tuh. Nih gue jatuhin. Nih gue jatuhin 2 tuh Mana? di jalanan. Naik ini aja lebih cakep. Tuh, beda lah bro. Pakai AC bro ini bro. Klasik, weh, klasik. Ya, Ayo dud. Wih, Jalan takut aja. ini klasik nih yo. No. nih ada AC-nya bro. Udah perumahan kan? Yoi. Udah first set tuh kayaknya. Minuman tuh. Iya. Mana lagi BU lagi. Aduh, gua ngeker. Iya mak ada spion kok, kata tempat spion ngeker. Mobil bagus ya. Wih. Langsung ya lewat tengah-tengah. Ini udah kebuka nih, udah kebuka. Oh ini ada nih. Di Ada apart step. kiri, paling kiri, apart paling kiri. 2 step. Ya belakang juga nih bener. Hah, belakang. Ini ada di belakang kiri. Oh iya, Ya udah bunuh yang belakang dulu, yang sendiri. di atas. Sendirian. Sendirian. Lah ini gua. Ini ada di Ada suara step dari seberang. luar ya. Yuk. Di bawah kita ya? Bawa. Awas ya. Jangan. Jangan. Wah, sih. Bawa kita weh. Waduh, pelok gua. Depan gua 2 orang depan. Depan gua 2 orang. Udah masih ada orang di sini ya. Enggak. Beda squad. Satu di rumah yang batu batanya, satu di rumah dia. Yang kanan udah kegenok. 2 kali. Knock satu yang di rumah Belakang WC. rumah batu bata knock satu. Sisa di bawah WC. Ada yang di seberang, Ben. Arah W. Nah, itu di seberang. Knock yang di rumah. Itu teman jadi depan. Yuk.
Yang di rumah batu-batunya kenok ya. Lagi revive mungkin. Yang revive ya, baru masuk. Woi, Mak. Knock dari mana Habis, gua? Dari kiri. Dari sebelah. Iya, apart yang pertama kita dengar tuh. Lu di mana lu? Paling atas. Sini masuk nggak bisa. Nggak bisa. Gak ada darah lagi yuk, ada darah nggak, PP yuk? itu dia. Ada persen 1. Yang seberang kiri udah end belum? Helm 3 langsung jatuh. Ini kalian 6 pakai dulu lah, Ceng. Di mana tim itu, Ceng? Itu apartemen sana yuk. Yang pertama, apartemen yang pertama. Mas, Ceng. Darah yuk, wih. PP dia. Ini. Aduh. Turun lah. Samperin dari bawah ya lah. Dua orang itu. Oh iya nih. Satu lagi yuk. Tahu lagi di mana? Di atas. Di dalam sini kayak. Ini Oh iya, di dua atas, orang, di dua atas, atas. Siapa yang ngebom? Di atas. orang. Ngebom itu weh. Gua pukul sekali lagi ya di atas nih, Mas. Yaudah. Ini gue Cuk, mau enggak, Cuk? kiri. Wah. Lumayan ngenok kan? Yang penting kan ngenok aku. Ya. Iya, dibaca tuh. Lumayan kenal kan, yang penting kenokin aku gitu. Yang penting kamu berbangga, wih. Yang penting kenokin aku gitu. Ternyata seru ya buka chat all ya. Ada-ada aja loh. Iya. Coba dia maju yuk, keluar gue yuk. Mobil nih, mobil. Mobil udah bagi. Mobilnya. Kejedot nih. Sehan lagi. Sehan. Naik. Ya. Nyangkut. Ya, sial banget nyangkutnya di sini ya. Baginya dia bawa dulu. Nah, yuk. Banyak ada. Dengarkan, woi. Belakang. Garis 20 tuh. Dua, Ben. Mana? Cuma garis 20. NW. Ya, bannya kok pecah, siapa yang nembak? Nembak ban itu. Belok ada susah nih. Awan, Beng. Aku nembakin musuh. Kau lihat nanti damage-ku. Batu, flu baju. Painkiller. Iya, hospital. Ada mobil di paling atas. Ada orang. Gue tabrak ya. Aduh. Ya, bensin habis lagi. Gunanya di luar nih ya. Jatuhnya. Tadi sih di paling atapnya ada. Gue ngeplank kiri ya. Ada orang. Ini orang nih kan. bentuknya kayak orang semuanya. Ini. Enemies Di ahead. situ ada orang, Cing. Itu tuh turun tuh, Cing. Turun. Ke kiri. Sabar, dia mau ngambil aja. Wah, dijebak, sumpah. Knock dua. Jebakan coy. Wah, bisa-bisa dijebak, cok. Yuk, gua megang yuk. Ini gua pegang aja gitu. Udah. Untung lo orang siap semua dah. Bakar pokoknya. Jangan dikenok-kenokin, mending bakar bomin dah. Iya, Mak. Sayang tuh. Di lantai 3-nya. Tuh, gue sabar gue bom. Mobil siapa tuh salah tuh? Wah, susah. Siapa itu astaga? Aduh. Hitam anjing. Enggak ada anjing. Sabar, Ceng. Tinggal dikit dulu, Ceng. Darah gue langsung. Ini ada pencet lagi. Woi, ayo woi. Siapa yang dekat gua? Ah, ini aku. Eh, Knock 1.
Dilempar bom tadi, Ceng. Wah, ya balas dendam aku ya. Di seberang sini dia ternyata. Ada WM tuh tadi. Kali 6. Perset tuh. Ini banyak mayat tuh. Hitam anjing lu. Bom di bawah anjing. Anjing kau Tem. Bos, nyangkut bos. Walah tem udah gagal kagak info lagi. Apa lupa, bos? Pakai AC, bro. Dari tadi kita kawasan sini aja main. Iya juga ya. Main muter-muter aja di sini kayaknya. Nyangkul oh enggak ada zona. Rumah Rio yang tadi, Ben. Sono, Ben, kanan. Tuh di merah-merah paling Itu ada. kayak orang Kan bener kan? rumah garasi. Rumah garasi. Dua orang di dekat. Woi. Pas di atas kita. Waduh nggak bisa naik. Ada yang lompat. Anak yang lompat. Dari kanan sih. Dari atas, Ceng. Iya. 4 orang itu udah kenok 1, 3 lagi. Instan, bro. Tenang, bro. Udah 3 kali, Ben. Sabar. Masih bisa kan? Nggak ada tombol revive, Cing. Oh, ini dia. Ada. Kita di luar semua gila. Revive harus ada smoke, coy. Langsung pegang aja, Cing. Gua pegang Rio. Aduh, reload enggak tuh? Wah, untung gua muter-muter, cok. Ini udah muter 1 lap, udah kayak balap udah. Tadi Iya. ada yang lompat. Soalnya infonya ada yang lompat tadi. Lompat semuanya anjing. Ternyata lompatnya ganti-gantian deh. Oh iya, ganti-gantian lompatnya yuk. Lompatnya ganti-gantian kan? Iya, Ganti-gantian. Tembak apaan tuh ya? M24. Kali 6 kayak 8. Nah, yang ini nih yang lompat pertama nih. Ada otak. Sakit. Ada lah otaknya makanya dia lompat, ceng. Ayo, bro. Let's go lagi. Udah kaya kali kita. Baru bunuh satu. Masih bunuh satu lu. Hah? Ih, Itu orang depan. Ada orang depan lagi. Wah, seru. Ini lu gua redel lu. Di main kiri. Itu di atas. Kanan kiri ada. Ngeflank kanan weh. Wah, ada yang ngeflank kanan. Yuk, bantai yuk. Di parah itu. Ada turun yuk. sekarat kali tem itu tem. Mati ya? Habis, Oke. Yo, Aku mana lihat dapat loh, Ben. kok anjing. Aku lihat lah darahku juga. Sama ini. Cuman udah kayak headshot tadi sama M249. Yakin aku sekarat tuh. Rio nyapa. Gua lagi nembak depan ada yang turun ben kaget. Iya, aku yang bunuh ya, aku yang dapat ya. Aku dapat yang turun. Aduh. Enggak ada face yang masih utuh. Ah, ini 2 nih. Tuh. Buset deh face gua amsyong bah, tembakin dia. Ayo cabut lagi. Ya emang gak guna sniper weh. Iya anjing. Ya tergantung yang make. Woi, gua mau ambil face woi. Kok ngeblik dropan kiri tuh, Ben. Iya sini. Nah, Ambil face dulu bentar. Tuker lah, biar banyak bensinnya. Banyak banget sih. weh, belum weh. Banyak banget sih. Wifi sabun. Panas kalian pon lu. 100 nih. AWM, anjing AWM tuh kan. Ya mak, Woi, awas woi. Lama tem dikeker dulu tem. Lama AWM berarti. Gimana lagi ditawarin AWM ya kan? Gas lah. Sisa berapa ini? itu orang yang depan batu kan. Masa? Saya Iya nih. 2
Yo mak di kok hitam ya. Batu yang hitam. Ah, sial. Jadi enak. Mana? Weh ada orang weh. Oh Tiara panjing. Hitkar. Yo mak lompat. Enggak kena Oh, kok. kenok tuh. Tuh Rio kenokin. Depannya satu lagi temennya. Di pohon kena gak? Udah hit AWM tuh. Pohon sini tadi. Palembang nih. Enemies Sial. ahead. Lompat ke bawah kalau ukuran. Settingnya 300. Edan. Bus 100. Perumahan kali ya? Yo mak diharap dia. Ada lagi. Pohon. Iya guys, aku tadi kelihatan. Satu lagi. Satu lagi. Pakai AWP yuk, pakai AWP yuk. Siapa tuh yang ngomong? Siapa tuh yang ngomong? Dia lah berarti. Musuhnya dong berarti. Ya, M249 gua liat. Gua gini dong. Nih ada yang kena nih. Ada yang kena nih. Langsung aja gua ini joget cah. Aneh bego gua WM koser pala. Gak headshot coba 2 orang. Tuh damage gua 1000-an. Oh sehan dong Kita pernah terus. nyapa doang